Pernah nggak kamu lagi serius ngomong tiba-tiba batuk nggak berhenti? Sebenarnya, kenapa sih kita bisa batuk? Jangan anggap remeh, karena batuk itu punya rahasia penting yang menyelamatkan hidup kita. Batuk bukan sekadar suara berisik. Itu adalah reaksi alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari debu, lendir, bahkan kuman yang berbahaya. Bisa dibilang, batuk adalah alarm, sekaligus penyapu jalan di dalam tubuh kita. Saat sesuatu mengiritasi tenggorokan atau paru-paru, saraf akan mengirim sinyal ke otak. Lalu otak memberi perintah, "Hei, bersihkan itu." Hasilnya, udara keluar dengan kecepatan tinggi dari paru-paru. Itulah batuk. Nggak semua batuk sama. Ada yang sebentar karena debu, ada juga yang berhari-hari karena flu, alergi, atau bahkan infeksi serius. Jadi, batuk sebenarnya adalah pesan dari tubuh bahwa ada sesuatu yang perlu diperhatikan. Jadi, lain kali kalau kamu batuk, ingat, tubuhmu sedang bekerja melindungimu. Kalau kamu suka fakta unik tentang tubuh manusia, jangan lupa klik like dan subscribe, biar nggak ketinggalan.